Chin mino pawl i Ne Win sining mu ruahnak an rak pekmi kong he pehtlai in khan federal taktak federal a dikmi federal kong tampi aa tel ti kha Si. kan thei i Si. Atu lio kan halmi kan chim cuahmahmi federal hi zei bantuk dah si? Cozah lei nih an chimmi federal le kanmah nih kan au kan duhmi federal hi mah lio kan rak aupimi zeidah biapi bik in um maw? Atu zeitindah atu federal kan ti lengmang tikah khin zeidah kan chim duhmi a si? Vei cu federal i kan chim duhmi cu Kanmah i federal kan rak ti duhmi cu federal hi nin ka chim bantuk khan formula in um tiah kan ruah mu. Formula um kan timi cu kan zapi pine Kawlram cu via a ngaite cu independent a rak si balmi ram nga i ti ram nga kan si cu mu. Independent i a rak um bal i ram nga kan si. Karenni cu ve ah hlan ah Mirang chan Mirang hrimhrim nih independent ram a ti ma an piomi hna si. Cun Mirang nih hin Kawlram a kan uk tikah hin Kawlram Kawlram colony, Chinram colony, Kachinram colony, Shanram colony, colony pali nih a kan uk cu mu. Mah colony pali nih khan Pi Thawng Suk hi ve tuah awk kan rak si mu. I kaya kaya kha kanmah zong kan ti tel ve panga kan si mu. Mah panga kan si te Bo Aung San nih hin mah ram nga independent hlan i a si balmi ram nga kha Pi Thawng Su ding a rak tuahmi a si. Cun Pi Thawng Su thongkhat zakua sawmli kum sari kum a lan ah khin va zoh u law arfi nganpi pakhat khi arfi panga nih kulh. Mah arfi nganpi khi Pi Thawng Su kan zapi fonhmi si. A kammi panga khi pakhat khi Chin, pakhat khi Kachin, pakhat khi Shan, pakhat khi Bama, pakhat khi Kaya panga kan si. Mon le Zakhain le Karen hi Mirang nih Kawlram nih a lakmi si. Mon le Zakhain cu Kawl siangpahrang nih vein Kawl siangpahrang anmah Kawlram ah an rak lak cangmi si. Karen hi cu Miwa cun pawl han Karen an tam. I Miwa cun Kawl le Karen hi an i cawh tuk i hihi Kawl ramri hi Karen ramri ti ramri aa cheu thiam lo an i cawh dih mu mix a si. Mah ca cun ve Mirang nih hin a lak lio ah hin a Karen a zei ti lo Kawlram nih hin a lak cang. Cun ve Burma Ministerial timi Burma colony ah hin Karen le Arkan le Mon le Karen le Kawl cu an i tel si ko mu. Mah tikah anmah hi Burma Ministerial an si. Mah anmah nih anmah Kawlram nih khan mah kha Vunji Vunji Mya Ocho Daw Neme ti hin Burma Ministerial tiah colony tiah an ti hna mu. I mah kha anmah pali kha ve nih Mirang nih parliament phuahpiak hna phuahpiak hna Burma Ministerial Colony an ti ma Burma Ministerial Colony MP ah khan Karen in tel Mon in tel Sakhain in tel Kawl in tel mu anmah pali kha nih khan mah parliament nih anmah phuli parliament pali nih phuli parliament nih khan Bo Aung San hi a hnu bik Burma Colony Chief Minister an thim i anmah kha India Procedure Code le India Indian Penal Code an uk an uk hna. Kannih kha cu ve Chin kha Chin regulation kan uk. Kachin Kachin regulation an uk. Shan zong anmah Shan upadi in a uk ve hna. Cu Kala le lam cu annih cu Mirang kut anmah te independent a rak uk men si cu. Asinain cu kan i uknak hrimhrim khi aa dang. Zakhai nih Paletwa he Northern Arakan Hill Tract tiah an ti ko nain Zakhain he khin uknak aa khat lo. Zakhain cu Kawl he hmunkhat ah Burma Ministerial uknak Indian Penal Code le Indian Civil Procedure Code in an uk hna. Paletwa cu Arakan Hill Tract Regulation, Chin, Chin Hill Regulation aa khatmi an uk hna. I mah ca cun ve kha Mirang nih kan ukmi colony pali le Kaya hi kanmah independent lawng te tiah i pisawng tuah ding kan si. I mah kha ve pine panga Chin, Kachin, Shan, Bama, Kaya panga si ding kan si. Panglong. 1947 hi Bocho nih a rak tim ning ahcun pine panga ding acozah he Pi Thawng Sui he cozah paruk um ding si. Asinain 1940 kum sarih kum hi Kawlram Burma Ministerial ve government le Burma Ministerial cozah a si. Chin Kachin Sianca kha zeihmanh cozah an tuah ti lo. Kawlram an kan ṭheh, Kawlmi ram an kan ser dih. Kawlmi ram an kan ser dih ma kha Kawl i taing an i bantuk hin an kan uk dih. Anmah Kawl kanmah vialte kha a chung an kan khum dih. Khi Malay capat in an rak tuah ko cu mu. Ve ve Kachin Pyine, Shan Pyine, Kaya Pyine, Karen Pyine timi a min lawng si. Kanmah Chin Chin Chinmui ta tai he khin zeihmanh aa dang lem lo mu. Tai sawhsawh lawng te an si ko. Anmah tein zeihmanh khi tuahnak nawl an rak ngei lo. Cucun Kawl upa pawl nih khan anmah Kawl kha sang bik in an tuah i kanmah kha ve ah vassal state ti bantuk in an kan uk i anmah Kawl kut tang ah Kawlram ah khin Kawlmi ah kan ser dih an kan ser dih mi khi si ko. Cucaah mah kha ve 1947 Constitution cu Kawl Kawl miphun ca an suaimi si. Kawl miphun lawnglawng Kawlram chung an um Chin Kachin si an um lo ti ruahnak in an tuahmi si caah zei paoh an tuahmi Kawlmi ca Kawl Kawlmi ca lawnglawng an rak tuah. Hi kanmah pawl kha cu ve duhsah tein hloh ding khan kan tuahmi si. Unity cuti independent ram ngapi hmunkhat i um ding um dingmi kha unity in tapi tawng sin phoisuan an an rak tuah tikah khin Kawl lawnglawng an um a dang an um lo ti kha anmah an ruahnak khi kan miphun kha ngai te tian kan miphun hloh dih i kan ram kan ram vialte khi anmah Kawlram nih Kawlmi nih lak dih awk phun khi si. Asinain kanmah Laimi cu atu kanmah Chin State hrimhrim 14,000 square miles si cu mu thong 14 mah thong 14 cun ṭha tein i tu tuah usih law aho paoh tahchunhnak ah Singapore cu meng 2 meng 40 square miles lawng si cu vawlei cungah a ngei ngaimi mu kanmah Kawlram hmanh nih kum li tu kum li kum nga Singapore phan in kan tuah lai timi a si cu mu. 240 meng nga lawng cun an um kho. Israel ruat square miles 8000 lawng si mu vawleicung world power an si ko. Mu atu ah hin kanmah hlan lio ah hin Chin Chin Hills Regulation an rak kan ukmi hi atu hi Nagaland, Mizoram, Chin State kan si. Nagaland cu atu ah hin 6000 square miles si. 6041 miles si square miles. Atu ah ni million 2 an um milu. Ruat hmanh 6000 square miles lawng si minung million 2 an um. Ve Mizoram square miles 8000 lawng um. An population 1 million si. Kannih atu i Chin State a hangmi hi khuanghak Chin State hi tuah nga ting lawng si cu. Nga ting lawng simi cu half million mu. Half million si. Nagaland le Mizoram 6,000 le 8,000 1,000 14,000 square miles. Kannih Chinram lawng 14,000 square miles. Kanmah anmah nak anmah pahnih nak double kan si ko nain khan kan si ko nain letluk in population kan thlau cu. Cucaah kanmah kan ram kha a sifah ca a sifah tuk ca minung kha kan kal kho lo i annih kha ve India kuttang an um ca kha an ṭha deuh i population a let in kan tei cu. Hmailei zong zeitluk in kan population a ṭhan lai ti kan thei lo mu. Sinan Laimi vialte tu ah Arakan ram ah Chin, Chin Affairs Minister kan ngei, Magway ah Chin Affairs Minister kan ngei, Pako zong nih kum ah khan Chin Affairs Minister ngei in zal caah ve Hakha lam zeihmanh rak piah kha mu. Rangoon zong cuan tuah Laimi hi ve Chin Affairs Minister hi pali panga ngei a ngei khomi kan si. Khi vialte population kan phone ahcun ve a tlawm bik 2 million tal kan si ve lai cu mu. Asun kanmah kha zeihmanh ve kan ṭhan lo kan ṭhan lo lawng si loin ve kan kan ṭhan lo nak ding kha han a ta kha tam tuk caah hitin zeilo an kan chiah i mah kan sifah le kan retheihmi hi sersan an hman chinchin i discriminate tuahnak an kan hman chinchin cu. Hi cu si ca cun federal kan rak um lo ruangah hin zeitluk in kan fah ti hi mah khi Chinlung i cian pe kan ṭil ṭha nan rel siat mah khi zeitin kan sung ning ta chun tangah ve Kachin pyine cu anmah Kachin budget state Kachin state budget ngei Shan state ka budget ngei Kaya state kan ngei kannih cu Chin ta tain cu atu tiang Chin state budget ti khin kan ngei lem lo cu mu anmah Kawlram i Kawlram minister ministry education ministry vuanci pa nih Kawlram Laitlang ministry kha a tlaih anmah i education minister ca education ministry ca an hmuhmi budget kha Chin education ah tlawmpal hi kan cheuh kan hman dih lo cu kha Kawlram a kir ṭhan cu bantuk cuti kan hman dih lo budget khi anmah sin kir lengmang kum tin te hlan lio lam phan sei te a ṭhat lo caah a cheng hmin budget Laitlang a phan lo June July hrawng ah a phan i September budget dih mu July August September ah cun zeitik hmanh ah budget hman khawhnak um lo caah zap dih a kir lengmang ko Chinlung e cian pe U Lian Hmung nih a ṭialmi ṭha tein nan rel ahcun mah mah khi zeitluk dah kum 70 chung Laimi zeitluk in kan budget vialte a kir dih le kan sungh timi khi ngaihchia awk ngai khi si. Kan hmuh sawhsawh lawng in a dih lo kan nih cu. Democracy lawnglawng kan rak um pe kan rotate ti lo cu. Cuan ve pine dang federal federal khan kan um hrimhrim ka hau.